Hello, mari kising song jotono ramsogo Sumi Playboy YouTube channel o. Hinkhe mari kising song puila no sana muchungo. Mo Tripurajwk bwrwi no sabo sabo sini bai? Sini kha hinkhe please ano comment khai sabai di. Tamoni hinkhe mo bwrwi ni video hamya viral wngwi tongkha. Mari kising song a video no ang norok no phunuk nari muchungo. Tamni hinkhe amo hai video hamya YouTube rok allowed khaya. Hinkhe jara naina muchungnai rok ang description o ani Facebook ni link rwi rwano. Hinkhe Facebook twi text khlai di. Aro tongnai rendi mangsi. Kilani rendi. Kilani rendi. Love lachiya. Mari kising song tai tamo sanai hino. Sak sak se kilani lendi hinoi salai tongo. Tei chini dopha kwlwknani tei bwswk hino. Mo hai bwrwi rokno mari kising song mela tera puja tuja program turugram ni phung aywi musuk swi tok pun kwthwi hai khe khibijak manma rok. Khasina bo siya, wansokna bo rwngya. Jumraja bai chithi rwjaknai rok, simwlango hoku tulung tulung khe mwchang rangnai rok. Tei buphuru khasi bai sinai norok. Naidi chini dophani okra chakra tei sak charai rok hinkhe B1 justice hinwi se pailaiya, borok hinkhe tongthokjakna se pailaiya. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Hinkhe mari kising song norok waisa phano da borong kuthukni mukhra kwchak gan rwchapmani nukha? Ehe, nukya kho ang. Biko phunukdi. O nukya kho hinkhe iko nai nai di. Patel Jamatia, ang tabok oro rwchanai naidi. Khatijak nini bagwi. Mari kising song ani 21 years wngwi thangkha. Waisa phano mo hai khaiwi gan rwchapnai rok re nukya kho. Sai maliya gan rwchapnai da na buini bului kusupnani practice khainai da na Hanuman wngna muchungnai da. Mari kising song mo video no nugwi ani mokolni muktwi kwlaiya, ani bwkhani muktwi se kwlai sio. Aswk khe satok bitok khai tongo chini borok nono. Mo bwrwini chaya hinkhe mo morajwkmani mwkhango phurjaknai. Kirim sayawi phurmani. Kaham khe siniwi narwk baidi mari kising song mo borok rokno. Chini North East Tripura o mo hai tongmung rok choliya. Hinkhe mari kising song mo video no aswk khe share khaidi. Mo borok rok nugwi rachijagwi thangthung. Mari kising song buma buphani kolom twino swlagwi chaterwi se oro tongthokjak lai bai terwi tongtero. Wak bubuk bai muya chakhwi chawi bohok derawi thwinai rok nogo tongwi buma buphano kam chuba kha hinkhe kisale dormo mankhamun. Chati hor kwrwi mwnago himnai rok khina thangphuru khikruk bwramo ruwat hapjaknai rok gada khi kepek khinai. Love lachiya. Last paithak jora video nai tongmani bagwi norok jotono no hambai. Mo hai video no tai waisa norok naina muchung phika hinkhe like tai share subscribe khaina tapok di. Hinkhe tinini bagwi aswkno. Dolok ang tini norokno kok kaisa sanai. Chini bwkha bai kwpal kisa phano miliya. Tamoni hinkhe je borokno bwkha bai hamjago, a borokno kwpalo maya. Je borokno bwkha bai chajago, a borokno rogesong swnam maya. Aswk se nwng ano khibiwi kwlangwi thangnai hinkhe tamoni bagwi ani life o phai? Hai phano hambai nwng ano saisong kwlangmani bagwi. Hambai nwng ano kosto rimani bagwi. Hambai nwng ano okat phunukmani bagwi. Hambai nwng ano sisa rimani bagwi.